Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, natopada engkasi napoto pole ri amate biccuta, nato sipulu-pulu si ri wettu subue. Tentunna pada engkaki makkattaiwi pasilennerengngi pakkasiwiang subutta. Makkotoparo paimeng salawa enrengnge topa mappassalama rikiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nassabari nawedding ilolongeng assalamakengnge ri dua wanua, iyanaritu salamaki ri wanua lino, makkotoparo salama tokki ri wanua akhirat, insyaallah. Iyaro wanua lino naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda ale malebbina Nabitta, "Dunya mazra'atul akhirah." Iyatu yasengnge lino dare'-dare'na memengmi akhirat. Artinya apa? Kehidupan akhirat kita nanti itu sangat ditentukan oleh kehidupan, tingkah laku kita, akhlak kita ketika kita berada di dunia. Iyanatu de' nasala tu biasa pasenna tau matoatta, makkeda deceng itana deceng to tu iduppa, ja itana ja to iduppa. Deceng itana ri lino deceng to iduppa ri akhera, ja itana ri lino ja to tu iduppa ri akhera. Makanya sininna tama-tama lebbi kumanang rangi sesallakku engka hadir. Cuma terkadang iyaro yasengnge deceng, iyako tu melo makkabua deceng itu tidak semudah membalikkan telapak tangan. Banyak sekali tantangan, banyak sekali rintangan. Tu loba massumpajang subuh mabbere jama makkue, banyak sekali tantangan yang harus kita lewati. Makanya sininna tama-tama lebbiku, jangankan kita orang biasa seperti ini, ale malebbina lagi na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu ri lalenna pallebbangi agamana Puang Allah Ta'ala, itu banyak sekali tantangan-tantangan yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna patettungngi yasengnge deceng, ri lalenna pallebbangi agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna pura ilanti'na mancaji nabi, itu tidak serta-merta berjalan dengan mulus. Banyak sekali tantangan yang dihadapi, gangkana dena iya manenna tau Quraisy yang mau mengikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaro tau kapere Quraisy wettuero banyak sekali yang tidak mengikut kepada Nabi. Mega de naccuri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tentunya dengan berbagai alasan. Aga alasanna biasa ro tau kapere Quraisy? Yang pertama, magi de naccuri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba iyaro wettuero, iyaro tau makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, megangngi tau madodommi na tau kasi-asi maccuri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Anggapanna tau kapere Quraisy wettuero makkedai, bennengnge iye agamana Nabi Muhammad, iya nabawae Nabi Muhammad tongeng. Maka iya pammulangnge maccoriwi Nabi Muhammad, iya pammulangnge maccori Muhammad, iyanaritu pasti tau sogie sibawa tau kepangkae. Iyatu anggapanna tau kapere rioloe. Bennengnge iya agamana Muhammad tongeng, maka iya pasti makkacio pammulang iyanaritu tau sugie nennia tau kepangkae. Iya. Jadi itu pandangan orang kafir Quraisy terdahulu. Dan sampai saat ini pun sininna tau matoa malebbiku, nulle kapang mega mopa ri seseta mappahang makkoro. Iya. Iya minasa tauwe, iya minasa tau-tauwe ko mega waramparanna ko engka pangka'na. Iya, gangkanna iyatona benari makkasola sininna tau matoa malebbiku, ko asugireng mi ala standar tu biasa naiyaseng tauwe tau, ke pangka'mi biasa naiyaseng tauwe tau. Iyana biasa tauwe mega tau malallu waramparang dengan jalan instan. Mega tau malallu waramparang. Aga pendapatna? Nakkeda aga je nasa ko degaga waramparang, de nahormatiki tauwe. Aga je nasa ko degaga waramparang, de naita tauki tauwe. Karena banyak sekali di antara kita melalui jalan-jalan yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maseka, makasika. Iya. Nah, iyatonaro nasang ri gurutta, sipa seka itu biasa makkasolang. Iya, nangka tau mappunnai itu sipa maseka itu biasa makkasolang. Iya, nangka tau maseka melo sogi. Ai, biasa makkasolang tau mappake itu. Najama maneng iro jama-jamang iya di napuroi Puang Allah Ta'ala, yang penting nalolongeng iro sugireng. Makanya sininna tau matoa malebbiku maneng rangi sosial kung ke hari ini biasa makkasolang. Jadi, orang kafir Quraisy dahulu itu de namelo makkacio ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan anggapan makkedai, iyaro tau makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam megangi tau madodo na tau kasiasimi, bennengnge tongengngi agama nabawae Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pasti iya mega maccio iyanaritu tau sogi siba tau kepangka. Ya, itu yang pertama alasannya. Kemudian yang kedua, alasan yang kedua, na de namelo maccio tau kafir Quraisy ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yang kedua, nasengngi makkeda iyaro Muhammad tau cilaka. Magai nasengngi macilaka, nasengngi macilaka Pak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pammateang anakeng. Iya. Di sini itu Nabi sallallahu alaihi wasallam engka tellu anakna, aroni maneng, yaseng Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, yang terakhir engka yaseng Ibrahim bin Muhammad, mate malolo maneng kasi. Iya. Anak-anak mopi na mate. Iyanaro naseng tau kapere'e. Iyaro naseng Nabi, iyaro naseng Muhammad ro tau cilaka, pammateang anakeng. Appessa bawanni naseng lo, atitai bawanni, atitai bawanni pajokkai jama-jamanna. Detto gaga naseng penerusna matu tau puppuru'mo. Iya. Batena kafir Quraisy hini Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tau puppuru'mo naseng Nabi Muhammad. Tau puppuru'mo itu Muhammad. Atitai bawanni lo jama jama-jamanna. Iya. Jadi sininna tau matoa malebbiku maneng rangi sosial kung ke hadir. Lettu makkokkoe biasa tu yangkalinga. Iya. Tau de napahangi biasa mappakkoro. Biasa kasi engka tau ipake tuturi wi lisui wija-wijanna iya taungnge. Taung selanjutna engka si lisu, taung selanjutnya, makkeda tau cilaka toi, pammateng ana. Termasuk makkunrai sininna tau matoa malebbiku, biasa engka makkunrai mate lakke pertamana. Pura si mate lakke, na mallakkai si, mate si, mallakkai si ketellu, mate si. Padahal makkeda tau pamunu-munu lakkai ya. Ya, padahal de. Tania itu makkunrai pamunu-munu lakkai, tania iya tu tau matoa macilaka. Niga pale sininna tau matoa malebbiku? Puang Allah Ta'ala pattentu itu yasengnge ajjalang. Iya, ko mei pahang. Puang Allah Ta'ala pattentu itu yasengnge ajjalang. Makkotoro aga nasenna, totona tauwe pada lain-lain. Bahkan napoada Puang Allah Ta'ala, makkeda iya ko pole ni itu ajjalang purae napattentu Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajalu la yastakhiruna sa'ah. De'na nacocoi calolo Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang undur-undur cedde Puangnge. Wala yastaqdimun. De'to nacocoi calolo Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang pamaju-maju cedde Puang. Puang Allah Ta'ala tentukan. Artinya apa? Pas-pas. De' nakkeda anana, de' nakkeda lakkai ipoji, de' nakkeda baine ipoji, iya ko melo Puang Allah Ta'ala male. Iya. Itu alasan kedua orang kafir Quraisy sehingga de' namelo maccio ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iro Muhammad tau macilaka, magi na macilaka nasaba pammateng anak i, appassabbani lao pajokkai jama-jamanna, tau puppuru'mo, de' gaga tau matu lanjutkan itu. Passabbani jokka. Itu alasan yang kedua. Kemudian alasan yang ketiga, na de namelo maccio tau kapere Quraisy ko Nabitta sallallahu, makkeda iyaro tau engkae makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wi marepa ladde je kasi nakenna abala. Iyaro biasa tau maccio ko Nabitta, marepa ladde nakenna abala, Pak. Iye. Marepa ladde nakenna abala. Iya ko nakenna si abala, iyaro tau makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wi samanna mario iye kapere Quraisy. Millau dommi, makkeda wi tennapodo ancuru mani nasalewangeng nalisu pe massompai agamana nenena riolo. Iye, jadi, dan sampai juga hari ini ada yang mempunyai sifat seperti itu. Ya, ko nakennai tauwe sussa mariomi. Iya, kaga, Bu? Itu ga ko di? Iya, iya, itu biasa nasengi tau istilah makkeda SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Iya ko engka mappunnai sipa makkoe sininna tau matoa malebbiku, iya nangka tau masennang-sennang irita, na masussa pappeneddita, taparessa, ta pasti malasa itu atitta tu. Iya. Iya nangka tau masennang-sennang irita, na idi masussa atitta, malasa iya tu atitta, taburaiwi. Cuma aja taballo dottoroe, Pak, de tu naburai dottoroe. Iye, taburai, tapamega-megai sikkiritta. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Insya Allah tambai sukkuruketta tu Puang Allah Ta'ala. Iye. Makanya sininna tau matoa malebbiku maneng rangi sessalekku engka hadir. Iye, itu alasan yang ketiga, na de namelo tau kapere Quraisy maccinrolo ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro tau maccinrolo ko Nabitta, marepa ladde nakenna yasengnge bala. Iye, maka millau doang maka tennapodo ancuru sisengngi, sarekkuamma nalisu pemeng sompai agamana napammanarengnge nenena riolo. Iye. Gangkanna kasus ini sininna tau matoa malebbiku, Puang Allah Ta'ala napaturungngi surah yang paling pendek di dalam Al-Quran untuk napake Nabitta sallallahu alaihi wasallam moloiwi sarekkuammengngi weddingngi de nawewang atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de nawewang pappeneddinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam untuk mewaiwi iye, moloiwi iye, apa, penghinaan daripada orang-orang kafir. Tegana iyaro surah yang paling pendek, hanya tiga ayat, iyanaritu surah Al-Kautsar. Iya, surah andalanna, Bu. Budi? Surah andalanna. Surah Al-Kautsar. Itulah asbabun nuzul surah Al-Kautsar tadi yang saya jelaskan. Iya, iro passabaranna naipaturung iyaro surah Al-Kautsar. Napuada Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna a'tainakal kautsar." Iya. Melo pakkassai atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro ada-ada mappakatunae pole ri kapere Quraisy sitongeng-tongenna, de tu nasanre okko tongengnge Muhammad. Iya, de nasanre okko tongengnge. Makana ajana mupawewangi peneddimmu, ajana mupawewangi atimmu, aja mucakkeki atimmu Muhammad. Iya, jadi ini juga ayat penyemangat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarekkuammeng jangan mundur dalam menyampaikan agama Islam ini. Ini ayat penyemangat. Bahkan makkeda ri guru atau pandita, ya, ko nakenna-kenna ki cedde masalah, parellu baca-baca, inna a'tainakal kautsar, tapamege baca. Iya. Termasuk naseng ri guru atau pandita ini. Ya, ko engka tau orang besar melo yewa siolo untuk meleduhkan hati seseorang, ini bisa dibaca, inna a'tainakal kautsar. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, katana sininna tau matoa malebbiku. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala tu purano nawereng deceng mega anrengngi topa maddupa-rupangnge Muhammad. Pura nawereng deceng Puang Allah Ta'ala mega anrengngi topa maddupa-rupang. Tenggana bangsana deceng nawereng Puang Allah Ta'ala Nabi Muhammad. Yang pertama, iwerengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenabian. Pura ilantik Nabitta Nabi Muhammad sebagai nabi. Iya. Kemudian yang kedua, iwereng toni Nabitta sallallahu alaihi wasallam Al-Quran sebagai petunjuk. Iya. Kemudian yang ketiga, iwereng toni Nabitta sallallahu alaihi wasallam apatiroang Iya genne'-genne'e napancaji bokong Nabitta sallallahu alaihi wasallam anragi topa umma'na untuk salama lino akhera. Iya. Bahkan sininna tau mata malebbiku, narampe gurutta tau panrita. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, onro eganna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala iwerengngi Nabitta, iwerengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aga senna, salo ri suruga yaseng salo Al-Kausar. Iya, talaga Al-Kausar, sungai Al-Kausar. Iya. Iyaro wettunna nabacai Nabitta sallallahu alaihi wasallam iya aya'e, cuku Nabitta, ne napaccenga pemeng micawa Nabitta, micawa cabberu. Gangkanna makkutana Nabitta, sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka surona Allah Ta'ala, magi naseng puraki cuku cengaki nappa micawa? Aga memang yasengnge ero salo Al-Kausar. Karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro yasengnge salo Al-Kausar, iyaro napassadiang Puang Allah Ta'ala ri suruga, nappa ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro saloe, iya passappina, iyanaritu emas. Iya, iyaro, tapi dari sungai itu adalah emas. Iyaro nalaloi wae, yawana iyaro nalaloi wae itu mutiara. Iya, iyaro waena lebih putih daripada susu. Cenninna iyaro waena lebih manis daripada madu. Iya, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaro pura cuku nainappa cenga micawa. Cabberu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Makanya sininna tau mata malebbiku, purai narampe Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kausar," majeppuna e Muhammad. Purani jo itu iwereng deceng maega na maddupa-rupang. Ayat kedua makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Iya. Okkoni tama sininna tau mata malebbiku parentana Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, termasuk di mana umma'na Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makanya purani nawereng Puang Allah Ta'ala siaga eganna pappenyameng, siaga eganna nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, salatlah. Patettong sempajang, anre topa akkarobako. Iya. Ina sininna tau mata malebbiku, banyak sekali tafsir dalam Al-Quran. Engka to tafsirkangngi makkeda iyaro salat yang dimaksud di sini adalah salat Idul Adha, dilanjutkan dengan kurban. Ada juga ulama kita yang menafsirkan itu salat secara umum. Bahkan ada yang menafsirkan bahwa yang dimaksud fasalli di sini adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapi secara umum, intinya adalah sikira-kira tajagaiwi sempajatta, tajagaiwi ibadatta sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Siaga eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Iya. Nasuroki Puang Allah Ta'ala jagai ibadatta, nasuroki jagai sempajatta. Tajagaiwi. Iya. Sekira-kira yang hadir pada kesempatan hari ini, insya Allah makessing maneng sempajang lima wattutta. Amin. Iya. Iya mani parellu paringngerangi, Bu, paringngerangi, Pak, indo ana'ta ko bolae. Ambo ana'ta, Bu, ya de paga ko masigie. Anak-anak kita, taparingngerangi, makkeda iro yaseng itu sempajang, ibadah, iya de nawedding iwakkelekeng. Iya. Cobanna wedding makkeda iwakkelekeng iro sempajangnge. Lakkai iyana rai isurangi, kurang rai lama sempajang. Patujui tona. Bene we naisuro iko na massempajang patujui tona. Tetapi iya sempajang de nawedding iwakkelekeng. Iya, itu nafsi-nafsi. Iya. De nawedding iwakkelekeng. Mappammula ballegetta, mappammula sipuasengngi selleng, ballega, makessing topi pikkirie, ya perluan itu yasengnge sempajang lima wettu. Makanya kata tu anre gurutta, maka iya tu kutu mappigau amala, tu massekka, massidekka, makkamala dan sebagainya. Na de naipigau iya sempajang lima wettue. Pada ilona, iyako engkani matu iyaro amala ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, irita bawammi na de nairulle mala. Magai, nasaba as-salatu miftahul jannah. Iyaro yasengnge sempajang paggoncinna suruga. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro yasengnge sempajang paggoncinna iya manenna decengnge. De nairulle mala iro amala-amala talaingnge nasaba de gaga goncinna yakkatenni. Iya. Makanya sininna tama-tama labbiku ini. Taparingngerangi isa bolata. Iya, ya ko de pa nulle lao masigi mabbere jama makkue, ko tona jolo bola sibawa keluargana. Iya, ko tona jolo bola. Iya, iya ko maraji-raji si mabbere jama sibawa keluarga, pa maraji toje tu pa mabbere jama sibawa keluarga ko bola. Iya nangka lakkai dua mi bawa sura pendek napala, manrasa itu mabbere jama ko bola. Iya, makkada lakkaina, we, iya, makkada benena, iya si. Iya siro. Iya moro. Iya, makanya sininna tomatoa malebbiku mawatang. Iya ko depa nairulle mabbere jama okko bola sibawa keluarga. Ajana, yang penting massempajang ceddi tatona jolo. Iya, ceddi tatona. Yang penting tajamamui, ita paringarangi bisa bela. Yang penting. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rengi sessalekko engka hadir. Inilah yang sangat penting untuk kemudian kita ingatkan kepada semua, termasuk diri saya pribadi. Iya, riparingarangi manengi keluarga-keluarga. Pangka toje itu biasa kekurangan pabbere jamaah, Pak. Iya, engka biasa kekurangan itu pabbere jamaah. Maderri de nasadari alena. Tega na biasa iro, iyatu Nabitta, Bu, Pak, iya ko lao mabbere jama, biasa iya ko engka sahaba'na tassiddi de gaga. Iyo, massappa Nabitta tu. Iya, massappa Nabitta. Kasi di sahaba'na yaseng Sya'ban. Dan itulah disunnahkan. Pada-pada ki di pabbere jama makkue, nengka tassiddi anggotata de nalao mabbere jama. Sappa-sappai, ke lao yani. Aja kamma malasai. Iya, aja kamma massu kampung ya, isappa-sappai. Iro sahabat Nabitta yaseng Sya'ban, pabbere jama ladde wattu subuh makko na de nalao mabbere jama, nasappa Nabitta, nalaoi bolana Sya'ban. Itu disunnahkan untuk mencari. Iya. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rengi sessalekko engka hadir. Iya toe sidi makkukue maderri bali pakkutanae. Iya, ibali maderri pakkutana, iya nangka tau baru-baru tama masigi, tappa makkadaki, menga mungkin ajiro. Magi nangka tappa tama masigi. Menga mi tu tau na tama masigi. Maga si nangka idi makkutana, kada menga mui, aja kamma idi de tamainga. Iya. Biasa engka tau baru-baru tama masigi, nalupai kapang manre pabburana, mata pale ja masigi. Iya. Aja na iro ipau. Iya. Jangan kucilkan orang, jangan rendahkan orang. Beri saja dukungan, tawerengngi dukungan, Pak, iyatu naparelluang to makkuitu, dukungan kita supaya terus istiqomah melaksanakan salat di masjid ini. Aja, jangan kucilkan orang lain. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengi sessalekko engka hadir. Jadi iyaro fasalli li rabbika wanhar sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba siaga eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Patettongi sempajangnge, assempajakki, anrangi tu pakkarobaki, naseng Puang Allah Ta'ala. Isuro Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkoro, gere karobang. Iya, na iyatona sininna tomatoa malebbiku, kita sudah masuk 8 Zulhijjah, tama matu 10 Zulhijjah, wettunna situ maggere karoba. Iya, paringerrangiki idi tau engka-engkae, yasengnge tau engka-engka tau masagena-gena. Iya, sikira-kira tapapole. Iya, tapapole. Iya, parentana Puang Allah Ta'ala. Iya, tega yasengnge tau masagena-gena, kami mana sadia meyakkarobang. Iya, iya kasina tettuku ya ketu makkaroba, Bu. Iya, ketu melo makkaroba, tawajami mani jolo, ku punnai sapi je. Iya, paangkat mega tau maderri makkaroba, we ninrangi. We, mo panrasai tu tai massinga. Apalagi ko yallupai toni, mappangewangi ma dimonri he. Iya. Iya kasina ko tu memang makkaroba, sadia memang je dia, desa na marigaga inrang, tapi dengan ketentuan siaturki jolo sibawa punnana sapi. Iya, siaturki jolo, kada dua ngesso, tellu ngesso. Wih, ko pada pirini siminggu, wih, panrasai tai massinga tu. Iya, aga bettuanganna yasengnge masagena, iya ko depa gaga makko. Aja na jolo, ipas, aja na denre, ipake iyaro jurus maseka. Iya, iya ko depa gaga jatona jolo. Iya, daripada tapanrasa-rasa tauwe. Iya, iyami ko engka masagena, na de tapapole, baru menjadi masalah. Iya, desa na marigaga inrang, tapi berikan ketentuan, berikan, aga sana, waktu kepada pemilik atau pengurus atau panitia, makkada assona kue paling ditai. Iya. Nasaba magai, iya kamaya kata iya melo beribadah, berkurban, na mompomi masalah-masalah lain. Wah, dijaji masih ladda masinga tena de tu melo wajai, sisala-sala manenni. Iya. Aga sana sisala-sala pahanni dan sebagainya, tu melo makkaroba. Iya, makanya, yang lebih baik passadiai jolo duina, kemudian tawajai punna sapi. Aman. Itu akadnya. Sininna tama-tama lebbi kumaneng rage sesalakku engka hadir. Nappa di makkeda ri gurutta atau panrita itu kutu makkaroba sininna tama-tama lebbi pada esensinya itu. Iyatu nitai mate, iya malahirang itu olokolo itu igere. Iya malahirangi olokolo irigere. Tapi secara batiniah, aga igere, iyanaritu sipa olokoloe, iya engkai lalenna aleta. Iyatu melo igere. Igere olokoloe secara lahiriah, tapi batiniah. Igere i sipa'na olokolo iya engkai ko ilalenna aleta, tega na bangsana sipa'na olokoloe. Aga sipa'na olokoloe? Mangoa. Iya. Tagere iyaro sipa mangoa. Iyatu tu engka tau biasa mangoa, biasa tu aga senna? Aga siaccora tiro sekke. Iya, makkaji to makko sekkena. Iya ko anunna te, anunna to, iya ko anunna tania anunna te. Mangoana masekke, iya mana ro melo igere, maciccing, sipa ciccingi. Iya mana tagere maneng ikutu makkarobai. Itu esensinya. Sininna tama-tama lebbi kumaneng rangnge sesalakku ke hadir. Jadi, ayo pakkoling pemeng idi engkae masagena-gena, sikira-kira tapapolei. Tega yaseng masagena-gena, tanrana, sininna tama-tama lebbiku. Ya kongka roni pappelo, nulle melli pelo dua buku sesso itu yaseng tau masagena. Iya, taliwa-liwa ni ko de nakkaroba lana tasisa sitau. Iya, ku yulle melli pelo dua buku sesso. Iya, sininna tama-tama lebbi kumaneng rangnge sesalakku ke hadir. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna syani'aka huwal abtar." Iwerengngi Nabi itu sallallahu makkeda, "Aja naje mubati-batiwi tau baccie koe Muhammad. Aja nabati-bati tau engkae bacciko." Jadi, iyatu tu perintahna Puang Allah Ta'ala, iya kongka tau bacciki, orang yang membenci kita, nelo orang Puang Allah Ta'ala tu maka, aja naje mubati-bati ladde i. Iya. Aja namubati-bati tau bacciko Muhammad. Iyatu tau bacciko, alena mitu sitongeng-tongenna tau pettu, orang yang terputus. Iya. Bisa dibuktikan, ini juga salah satu mukjizat Al-Quran. Mukjizat inna a'tainakal kautsar. Iya. Lettu makkokkoe sininna tau-tau malebbiku. Kita masih menyaksikan banyak sekali keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini melalui jalur pangulutta Sayyidah Fatimah. Iya. Lettu makkokkoe kita banyak sekali melihat keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak terbukti, apa namanya, pembicaraan dari, apa nama, orang-orang kafir, makkeda iro Nabitta tau pettu, iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau pupporu, sampai sekarang engka mopa wijana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Justru yang berbalik itu yang terputus, puppuruena, orang yang pernah mengatakan seperti itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang pernah membenci Nabi, wedding jaji engka mopa wijanna makkukue, tapi de nagaga mengakui makkeda iro riolo lu. Terputus sininna tau-tau malebbiku. Iya, makanya ya toro si dia guru, ya ko engka tau benciki, ya, atau ko engka tau ibacci, aja mona ibacci ladde. Nasaba bisa jadi orang yang kita benci itu lebih baik daripada kita. Iya ko engka tau bacciki, aja mona icacca ladde, aja mona ibati-bati ladde, nasaba magi bisa jadi kita lebih baik dari orang yang membenci kita. Makanya sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge sesalakku engka hadir, sikira pada laoni mei pakkeguna madecengi semua nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Kita syukuri semua nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sampai hari ini dengan jalan ipakanjaki, pamege pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, terutama ijagai sempajang lima wattutta. Dalam konteks hari ini, macawe 10 Zulhijjah, sikira-kira parentana Puang Allah Ta'ala kita berkurban bagi yang mampu, yang ke asagenangeng riwiring ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo pemeng kita senantiasa menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan keturunan-keturunannya. Nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan, kita jadikan sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancaji tu waramparang engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala sebagai lalang untuk marappe ri Puang Allah Ta'ala, sebab anna maneng motu Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapancaji wi tu jabatan yang engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancajiwi wija-wija keluarga iya kena werengngi Puang Allah Ta'ala sebagai jalan untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan untuk hari ini, tapancajiwi nantinya hewan kurban yang kita kurbankan pada saat hari raya Idul Adha itu juga sebagai jalan untuk mappakawe ale ri Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.